Hello guys, haino hai lamsogo ani channel o. Hwnkhe tini chini para o Nansongni nogo Nansongni gusti phai tongo. Hwnkhe borokno haikhe ang norok bai malai rwmani borokno ang phunukgano. Hwnkhe ang to tini wngkha simnani phaimani, simnani phaimani ang ri phano change khaiyakho. Hwnkhe haino gurok tongo ang. Nansong oro gurok tongo tabuk. Saboni bwsai phaikhe, saboni bwsai sa. Tei kaisa kwi tabuk nwng gan sap khanarila oro, gan sap khanarila. Gan sap khe, nwng tam tam gan ma? Mansukha nwng gan? Do rwchap do ro, rwchap di. Rwchap de. Lachi ro. Tamno lachi sa oro bui. Ano tamni lachi tongo sa do rwchap di ko. Ang no lachi ro. Tamni no lachi? Lachi ro ang kam lachi mu. Tulung tulung rwchap ha, tulung tulung. Tulung tulung de rwchap ha. Nwng tini bui nong oro. Nwng ko. Nini yong song phaikhe. Nwng tam khai tongna? Ha? Tam khai tongna? Nwng bo lachi? Bwswk lachi? THIJKM. Ego borok. Borok suang nang masa lai borok ke. Nwng borok tong masa. Ha? Hei do nwng oro rwchap khnari kidi. Iko, iko buino bui phade. Bo lachi jak khar thaka. Hadi dodi rwchap phade. Oi, ni yak sidoi thakbla. Oi, mami, ko hade. Tabuk khe ang wngkha kisa bachai songai wngkha boni diginai ani yaktwi phalimani hinkhe rignai ni rang tonwi rinai hinwi bong ayang thang tongo bini ganani rang riwi phainani ang hinkhe. Nansong oro borok phainai rok phai tong pho. Hwnkhe ang ayang ni kiphil phaiya sa norok no phunuk manglak ang tabuk yang o se bachai songro thang phai gana. Tai ang ani risa bo paijaknani tini. Ang risa taklaimani, tak bai khe poi risa bo paijaknai, tak thangkhai. Risa ang duibar tak kha do, duibar takmani, duibar ang risa chari bai risa tok kha. Hwnkhe aboni bagwi ang risa ta se takliya ang. Ta yakari ang pas paikhinai, tini paithaknai, nok nang phunukgani. Tini ang kwchangmani tukuliya tini. Wngkha aswk wngkha rok siyari rok bo kwlai tongo, hwnkhe watwi bo phaikha khe belai kwchangma bagwi ang tus tukuliya tini. Tukuya tabuk berai tongo. Ang nogo phai kisa mai kesa khaino nansongro phaidi hinwi, nansongro kisa kam tongo hinwi phaidi hinwi phai khaino. Aboni pore khaidi iko nogo thangkhai tabuk teisa yango thas thangsuka tini mas ma bwthaikha ang swkang simnani hoite phai si. Nogo phaikhe mai kisa chak khaino nansongro thangkha, nansongro thangkhai tak teisa rignaini rang rina thang tongo. Gana gono sok tongwi kha. Ani bwkhanai rok uko sitrang bai suko. Agini hai bwkhanai rok jotno khailiya ang. Bwkhanai rok kokoi kokoi thangkha. Ukolok khe soda no bwskang kani koi thango agini hai kheno. Tei ah jaga ani dol tongo masa. Bo kaijak nai 25 tarikh o bini kaibari wng thangsinai mo February ni. Aphuru hinkhe bo bai ang wngkha bini bo kaijak thangsinai hinkhe. Kaham jotono no, hinkhe miya o tang nokno nansongno borok phainai bo phunuknai hinwi samani. Hwnkhe ang ayang o rignai nirang tonwi thangsani no. Nansong phainai rok borok thang paikha borok o Kailaibari ni invite rina bagwi se haio. Hwnkhe bini bwslani Kailaibari ni invite rina hai pho hwnkhe ang nukliya, hwnkhe ang norokno phunuk manliya. Ang kisa miya aro rignai nirang tongna thangma jaga beraimani kusu bangkha hwnkhe mane sal thangwi se ang phaisio hwnkhe aboni bagwi ang bono nukliya hwnkhe nokno phunuk manliya, borok bo thwi thaliya hwnkhe borok gari reserve phaio hwnkhe miyano nogo kiphil thangbaikha hwnkhe ang nokno phunuk manliya. Hwnkhe miya o ang tei hor wng thangkhe video bo khaina bo time manliya, hwnkhe tak phungo se ang kodang bwchaui mwkhang rok sujakya. Hwnkhe haiphano ang camera o nukjak hai khe mwkhang sujakya haino. Hwnkhe tini ani video omswk nwngnai. Norok ani video no chajak hwnkhe ba like, share, subscribe khainani ta pokdi. Tei ani video no nai tongnai rokno bo mario. Amswkno.